iti tunggal pitik ki puso. Ada guru-uray nga istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy nga istorya. Apayan, friend. Nagunagmutan na itaasin naay mo. Parikot ko nga ron no kasano ngay pakada ka ni Victi plano ta. Nalakalaang dayta. Kasano? Basta, ipagnamlatan dagiti requirements mo, adina mo. Aniya? Into na ang employer mo, isunton ti panang ibaga. Andan to pa'y aya maaramidan na. Sa bagay. Saan ka ngagdanag? Kas itinagtulagan ta. Pautangan ka pailaang iti gastuson nga agilakan. May sapay dayta. Amang ano sa balin tukid din di atapon na no kanayo na nagpakada o no pumanaw di balay. Nalakalaang dayta. Di ibagam nga na panam, winuna pananta. Sige, sige. Basta nga ron, Mare. Agyaman na kititulong mo, ha? Wen, kanyan. Sa bagay. Talaga kayat ko ti makadanon iti sa balya pagilyan. Kan matulungak ni Vic amanggad para ti agad-adal pa ilang anak mi. Tinsamat langan balasang yun agad-adal. Wen, nagdakkel ti magastos na itinala na akurso. Anyat alalaan na aya. Nursing. Kat amamatan no kasano kadakkel ti magastos iti dayta akurso. Saan ko kumangay baga dayto nga makonsensya ak tumatlaan. Oh, anya dayta? Kayat ko ti agabroad. Anya? Agabrod ka, Linda? Wan, arapahap ko dayta. Kan kayat ka tulungan para ti panagadal ni Janice. Saan tayo pa'y matalimangan anangan? Nga uray dakkel ti paggasgastusan ni Janice. Uray kaskasano, at damat maitultulong ni Aldrin. Kung tintukan, iti dayta ataray ti kasasaan ti biyak mo? Linda, sursuruan tayo kumatimapnak. When makontento ti adda kada tayo. No kasta ti prinsipyom saan kanyak. Ti kayat ko. Makarik na tayo mo't kuma iti ures ang kabasit a ginawa. Nangrunakan ka. Linda, Maawatan na kuma. Wan, at ang trabaho ni Aldrin kat makatulungan. Ngayon para kanyak. Saan na nga obligasyon ti mang paadal ka dagiti kakabsat na o iti kabsat na. Ta obligasyon ta daytaan naganak. Anak na umanugot nga matayo ni Nana ang ating ko. Oray siya ka. Kasi kakano tiga po na. Akayat na timapan iti sa bali a pagilyan. Anya? Ay, saan ko akayat nga umatayo ni nanang? Oray saan ako na makadal. Nuday tatirason nga umatayo. Ay, oray ni tatang. Saan na akayat? Anya amatan ni nanang. Anya't makapampanunutan na iti dayta. Ay, amok pa yan. Kasaritak ni nanang. Saan ko akayat nga umatayo manong? Saan ko akayat nanang? Oray saan ako na makadal. Saan nyo nga minamaawatan ti planok? Makapakonsensya kayo mat. Siya pa'y kitintirason nga umadayo kayo. Kaya't ko ti makatulong iti amayo. Saan nabali na makapagturpos kan agawid akon? Anya? Dua atawan lang ti kursom, saan ka di? Uwan. O, no kastarod, dua atawan ko matijay. Ay, kumamaawatan nak, Janice. Kaya't ko nga dawat pasad ko ti baligim. Saan nabalikan manong Aldrin? Tandang trabaho na. Unayin ang nagrigat ti lugan na. Nagrigat ti agunay iti paglugana.
Ni Nanang. Isumat tayo aga po iti opisina ti may sa recruitment agency. Ano ti kaya ta sa wanda ito eh? Intuloy ka dilata ni Nanang di nag-apply? Nga uray no saan kami nga umanamong nga abroad? Ni Manong Adrin, iso na ito'y umawawag. Hello, Manong? Ayan mo ka din, ading. Saan ka kadi pa yan alpas iti dutim? Rimuara kon Manong. Agur urayak iti pagluganak nga gawid. Apay ka di? Gaputasan ko anasangpatan ni Nanang iti agapuak iti baybay ang nagkalap. Anya? Napanak kami nagsigay na barang ada presko si datayo. Dinamag ko kani tatang no sa dino tinapanan na. Kat ko na hanapan ijay ayandaan ti Milba. Anya nga ro ti problema? Napanag ijay ayandaan ti Milba. Tanagorder idi makatapugak iti taaw. Kasta? Wan, amumatan. Noan sarak ko iti trabaho, mapanag agsigay. Amok Manong. Taawan masayang nga oras kan ka. Wan ading. Ngam, awan mo't tao iti balay da. Pati ni Nanang, awan mo't ijay. Kahit nasa wan, inulbodan ni Nanang ni Tatang. Adan to ibagak mo sumangpatak Manong. Sige, kastapay. Taadan di pa pagluganak. Bye! Oh, imununa ka pa'y na nakasangpat ngam ni Nanang mo, Janice. Ha? Awan pa'y ni Nanang, Tatang? Ya kamutihan na. Tako na matikabsat mo nga awan ni Jayan Damel ba? Tatang, ada ibagak kada kayo. Di yun to kumaungungtan ni Nanang inton sumangpat. Oh, anya ti ibagam, Janice. May papankadikan Nanang mo? Oon, Tatang. Iti panagururay ko ti pagluganak ajip nga agawid. Nakitak ni Nanang iti kabisera. Anagga po iti may sa recruitment agency. Anya? Kadwa na ni Auntie Melba, Tatang. No kasta. Intuloy latan ni Nanang mo tinag-apply. Nga uray saan tayo akayat nga gabrat. Damagan tayon to kan na daytayin tong sumangpot, Tatang. Talaga nga'y pilit na tikayat na. Uray na pintas ti gandat na. Taisot imbaga na kanyak idi kinasarita. Saan ko akayat nga umadayo iti din natayo ni Nanang. Janice, anak. Uray saan ako na makaturpos. Nulakit dita saan nga umadayo ni Nanang. Mabuteng ang Tatang. Amangan no saan ton nga agsubli ni Nanang iti din natayo. Nasaya at tadimteng kan, Linda. Apay akas ti panangkitam kanyak. Inururay mo ka diti sa sangpet ko, tada ibagam. Sa dino at talaga tinaggapwan. Iti impakadakan ka itay. Itay umalati wa kada Marimel ba? Wen, mabalin ngagpaiso dayta. Ngem adda na pananyukan malba. Ay, awan. Asino dag ko na nga danapanan mi? Nagsarsarita kami laeng iti balayda. Saan kayo nga agulbod, Nanang? Nakita kayo kini Auntie Melba ijay kabisera. Anagga po kayo iti may sa recruitment agency. Anya? Ita, sungbatam ti saludsodakken ka, Linda. Intuloy mo ka di tinag-apply iji abroad, ha? Ah? Eh, Sumungbat ka! Nikot! Apay na din ka agad nakakastangay? Sungbatay niyo ti damdamagan ni Tata. Hala, wang! Wang! Ituloy ko, da kami kin Melba. Kunak tupay kat. Apay nga intuloy mo! Idin to tasanta ka lang arudan apalubusan o madayo! Gaputa kayat ko nga glupos ti panagbiag tayo. Kayat ko makaturpos ka ti panagadal mo, Janice. Ngem di ka kadi mailiw amang panaw kada kami kasta, ha? Usak! Ibturak ti sakit ti mayadayo kada kayo. Tapno rumang ay meten ti biag tayo. Sandak ka di ama awata. Hey.
Di ka di umay uminom di arak ti redantam nga imay dito'y balay. Sika, Bek. Wen tatang. Tanasakit una tinakam ko iti asawak. Gapo iti panangipapilit na iti kayat na. Ay, pabos uyam no kayat na ti agabrod. Ngam, asino pa nga ron ti kadwak amang kita kadagiti anak mi. No umadayo tatang. Dadakil damutan. Baron ni Aldrin. Kan balas ang mutan ni Janice. Ada pa yung trabaho na. Uray pa'y tatang. Di pa nakailam. Wano ili mula ang tiamok. Adi mo pang palubusan iti asawang Bek. Ngam husto ni Linda. Apara kada kayo matla amin. Apa nagsakripisyo na nga umadayaw. Anusan mitirigat tatang. Ti masakbayan dagiti anak yaw ti pampanunutan na. Nang runa ken Janice. Nay, saan pa'y anak katurpaus? Iswa palubusam ken suportaram di asawam. Na, ay saus. Ay, Kasla madudog tiritnak. At asawak tag sakripisyo nga umadayo. adakin ka no si kati agabrod. Ngam no siya ti umadayo, ang mga no ad-adan nga agrigat ti pamilyak. Anya, Diyak kayat ti agabrod tatang. Kayat ko lang ti agtalon kan agkalap ngam ti umadayo. kas itinakunak palubusam. Saan mo't asika ti mangibabaon ken kuana? Dumarigatan man ijay, awanin basol mo. Saan ama sitir ti konsensyam? Anya nga ron ti aramidan tama no. Kasarita ta ni nanang. Barang no malukoy ta ading. Anya mat nga mina ni nanak. No anya la ti mapampanunot na. Ay, un nga rod. Uray kas ano, kat maibirbirukan mat ni tatang tigastusok iti panagadal ko. Saan lakit di amatadaal dagiti pagay na. Kun naggagat pa yung agkalap. Isumat. Ay, sige ading. Kasautaan na sayaat ni nanang. Apay ngamin nga ipilit yung latta ti kayat yung nanang. E dinto ta di kam lang arudon kayat nga gabrod kayo. Da kayo ti pampanunutek. Iso ang nalagip ko. Napanunot ko mati umadayo. Nang runakan ka, Janice. Ado pa'y ti gastuso may ti panagadal mo. Apay, saan kayo maasyang ti amayo? Nakasauna yung tirigat na. Adan pagtrabahwak nanang. Iso saan to yung atamat nga agbisin? Kaya't ko arumang ay matbasit ti panagbiag tayo. Iso kalubusan da ka makigasang gasa ti adayo. Ay, awan ti mabalin mi. No day ti kayat yung nanang. Para kada tayo amin daytoy. Iso asan da ko mamatalapdan? Mailiw kaming tulakit din nanang. Italaan nga umadayo kayo iti din namin. Ay, nga kadeta iliw-iliwan aya. Saan na napatagday ta? Ang mo resyak. Kasta mo ti marignak to sigurado. Nada ako ni ti adayo. Ang mag-inanos tayo Ay, awan ading. Saan ta malapdan ni nanang? Anya nga ron mano. Saan na tayo sa napatpat ganin na? Saan nga nakasta ti sawon, Janice? Saan kayo ang makawawan? Anayin pusok. Anay. Nasam na launay. Oh, natartod ka kasi magpat. Nyagapan na. Amom, Linda. Si katiga puna nagbartegak. Saan mo lata amaklon di pa nagabrod ko? Kapunta dyak kayat nga umadayo ka.
Ayatan ka unay, bakit? Isu adi mo ka man patuluyin ti abroad. Day talat pampanunutom nga minkat. Palubusan na ko ma. Uri ka, doa atawan lang mo, ti kontrata. Kasano nga raw dan, no maganasam to ti agtrabaho. Ha? Iti papanam. Kat irinyom ti kontrata. Di pa kat nakapaybayagan na saan tanagdan na kita. Day taladin na din na ti amom. Kaya't mo manin ti agpotot. Iso nga raw, dajak kayat nga umadayo ka. Linda bakit? Bakit ako, nanya? Agsikog kapay. Ubing kapay mo. Day tala pag nagsikog-sikog. Mabuti nga kung nagsikog pay. Nasurugan ako rin, tak. Kung- Ipatay kong tupay kat nga tan, o ganakakpay. Kung kunamlaan dayta. Adun to pa di tati bakbakat gamit isika na magsikog damit. O, iso ang mabalin ka pala. Day tala ka da iti panunot mo. Di mo kahit nga gabrudak, ta sikogan na kasta. Anya na katula kita sa umo na ya. Ito nga rod ti kayat ko. Naimbag man, tanakaalado kayo apaw. Ay na, talaga anay kayo na balasang ken baraw. Lolo? Lolo, ada parikot mi. Kada kayo langan ti maudi anam nama mi. Anya dayta. Kwarta? Ay, ada pa'y matkit ti basit anabati iti pinsun kaw. Saan akwarta, Lolo? Uwan, Lolo. Sa bali atulong ti masapol mi. Ay, ket, anya nga raw. Da kayo kumati makisarita ken nanang. Adinan patuluyan ti umadayo, amanggad, Lolo. Ay, nasa ukanya ko ni Tatang Yudayta. Ngimtim ako nakapaw. Palugodan niyo ti inayaw. Ha? Isaw ti agragot nga umadayaw. Ngam, agpaay kada kayo dayta. Nangrunakin ka dyan, Ace. Amok, amabayag kapay amakaturpaws. Ket masan kayo kuma iti amayaw. Lolo? Padag ko na ket madairan yo ti iliw yo ken kuana. Ken baawatak. Nga italaeng nga umadayo ti inayaw iti dinayaw. Pudno dayta, Lolo. Adamat ng trabaho. Uray kas ano? Makatulong akmatan. Ay, apaw, nanakam kayon. Ket maawatan yo siguro ba ti imbagak. Tadinaw ti ayan jay asawam, Linda. Magmaturugan tatang. Binartak yumot ngamin. Ay, nagbidot ka. Dinilaw ko. Imbagan asikatiga po na. Gapo ta kaluksaw naklao na yan. Gapo iti plano ka pa nag-abroad. Pinagbaga akmet apalubusan na ka nga agabroad. Kaslamat ubing abasait ama iliw kanaw. Gapo tayo ayatin na kano tatang. Di talang tiga po na. Di nakayat nga madayoak. Malala. Baring no maamiris ng tumutlaang para iti masakbayan dagiti anak yaw ti adayom. Nang runa ken janes, adi ba'y nakaturpos iti kurso na. Iso ti kanayin ko nga ibagbagakan ko na dayta tatang. Ngantay ko na yun kasla ubing di anak yo. Saan na makauawat? Malala. Bayam, padasat abagbagaan tumanay. Sige man tatang. Di la iliw na ti bagbagana. Nalpasan na kiti papeles ko. Naipatulod pa yan iti agbalin nga employer ko. Ay kasta ka day. Wan tatang. Nung sumangpad yung working visa, kan plane ticket ko, ag-flight akon. Magagaran ka din para iti sumarulo at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo,
Di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sa marunupay nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumarunungay kami patangatang. Waning mabalin tayo, Manong. Saan tayo namanapdan ni Nanang? Kinasarita pa yan ni Lolo. Nang nagmumati ko, Nana. Ay, anya nga rod ngay. Isu Numaminsan, Manong. Adamat punto ni Nanang. Marigrigatan ni Tatang. Kung saan adakas natulungan ni Nanang. Makatulong ako mamat kat. Awan pa'y mo't asawak. Awan pa'y biyagak. Isu makatulong nga kiti panagadal mo. Ngam husto timbaga ni Nanang, iti naminsan anak sarsarita kami. Saan mo ka nga obligasyon akabsat ko timang paadal kanya. Tano adanas kan nga isa ganaam, kiti agbalin to ang pamilya. Ading, Uri kas-kasano, adamat pride ni Nanang sa bagay Isu tangay adalitan. Nang runak at mauray laangan ti working visa kan plane ticket na. Agpalaitan. Tatang, nakaidasar ni Nanangan. Intay manganan. Saan ako namang malam? Anya? Kat ko na ni Nanang, asaan kayo anangal daw? So di kay manin mang malam? Saan ka mabisin? Kanibaon mo tuman dito ni Aldrin. Tadaman ibagak kan kwa na. Si Mangon iti komedor, Tatang. Di manong mo, ayan na. At ako mapangibaunak kan kwa na biit. Pangibaunan nyo kan kwa na ay, Tatang. Agpagatangak man iti arak. Anya? Uminom kayo manan? Nasaysaya at itati arak nga ipaunag ko ng taraon. Tatang, awatin nyo kumanti pa nag-abroad ni Nanang. Nang runa kat kailangan ticket na kanuti orayan na. Natangkan ti pakinakam ni Nanang yung nga umadayo. Idi kat nagkadkadak mat nga umadayo ni Nanang. Ngam kaputa agpilit lata. Isuan, napanunot makinimanong. Asuportaran milangan ti kayat na nga agabroad. Dahil dati pang pilawak kada kayo nga agkabsat. Taad-adda pinatangkan nyo ti pakinakam na. Gapo iti anugot yung nga umadayo. Awan ti mabalang tayo, Tatang. Tanalpasan anak apply. Iso nga awaten kan suportaran tayo kuman ti desisyon ni Nanang. Arak manen ti sangsangwam. Maliwayam payapasayakan wenno padano man dagiti pagay mau. Saamat nga ta matikag, Tatang. Ay nabik. Awanen mabalin mo. Taal daw langan ti mauray. Agplaytan ti ay asawam. Bangarod, Tatang. Kaya't namat nga ro, ti makatulong ken ka. Isu apalugodam. Anya pa nga rod. Ngamjak may liwiliwag ti sakit tinakam ko. Ay, kung kabailan dagiti anak mo nga ibturan ti iliw da. Saan mo kit din nakabailan? Isadeng mo daytan panaginom mo iti arak. Tawan maitulong dayta. Tatang. Dadailan na laeng ti salunat mo. Hello, Melba. Nakaawak ka man? Ay, good news, Mare. Oh? At danti plane ticket ta. Adak, ito dito yung agency. Ay, nagsayatan. O di, ag-flight tanto nga rodan. Awan, at dan schedule ti flight ta. Suarog yaman ngayon ipakita kiti alam abado. Tapos saan ka maapura? Sige, Mare. Inak to gumatangan iti maletak. Sige nga ron. Kastapay. Bye. Bye! Kamaud siya na. Ag-flight kami matlangan ka ni Mari Melba. Vic! Oh, apay, anya ti bagang takas taon na ti daras mo ngay masidag kanya. Addan ti plane ticket may kini Melba. Ag-flight kami no may alawas. Anya? Bumadayo kan? Katuan! Si Kantong ti makamo kadagiti anak ta. Linda. Kaslaman na dingitan ak.
Saan mo apagladingitan dayta? Agian nanos tayo. Linda, bakit? Agan-anad kanto kuma iti papanam. Di mo baybayan ti bagim. Wan, di nakadi pa kadanagan. Kanuray si ka. Isardeng mo matanti ka na panagin inom mo iti arak. Tawan maitin na nasaya at iti bagim. Dadaalan na lang ti salunat mo. Ay, babit laang. Umaya ko. Agyaman nagtanadahanon kayo matlaang tatang. Baik. Ada ka di ibagam ta nakaumay ka. Wanaw, umay ka kadimanan agbartag. Saan tatang? Nangaron ti gagaram. Umayak ko maumutang iti kwartayo. Pag-flight ko ti manugang yun ton lawas na. Adan pa yung ticket na tatang. Anya? Ay, mapantaon. Ay, nagsaya at ano kasta. Naguray ka. Ay, anom nga rin ti umay mo utangan na kwarta. Kaya't ko akabaro amin ti kawas ti asawa kang itugot na ijabrod tatang. Isot ipangigatanga iti utanga kada kayo kwarta. Ha? Ay, kat mayat Ay, manong nga rin ti utangan. Mabalin siguro ti 8,000 tatang. Ay, anayo kun adismail. 8,000 tulatan ti itad mo, into nagbayad ka. Tatulong kumutan iti asawam, jay 2,000. Ay, Kaya manak tatang. Nakasaysayat kayo unay kada kami. ay, kan ikararagyo. Anasaya at kumalaang ti pagtungpalan ti asawam ijay. Wen tatang. At daditan, Bek. Iso nga awatin yon. Nga agin na dayo kayo. Oh, Aldrin, apay may kulkulan ka. Ay, gaputa. Kasla madimot ang tirik na kiti panakam mo. Ngayon ton lawas nang ti pa nag-flight yun, nanay. Anak, saan kay ko mga gliday iti adayok? No agbarbartek ti amayo no awanak ton iti denayo. Di kay bumdeng amang palagip kan kwa na. Day tangarot ti pagdanagak ita, nanang. Tamang ano, tintulatan arak ti sangsangun na ton awan kayo. Tawan kat manaknakam na ti amayo ano kasta. Ay, imbagak meten. Sa imbagak meten kinapong yabagbagaan na ti amayo. Amang ano maisungsong la ka na yun iti inom. Saan ada kami ti pampanunuton nyo? Nadakay ton ijay, nanang. Ken anadan nyo kumatibagiyo. Tamang ano agsakit kayo. Didak pa kadanagan. Sana pali, adaman yan ti umel ba katwak. Ay, wan, nanang. Ngam, maikawa kami tulakit di iti kawan nyo. Ay, anak, Ngam, kasi ti kunayo. Agiin nanos tayo. oh, anya da kita insangpot mo. Kita ang manuan niya dagit ha. Parang magustom amin. Anya da kita aya. Di matanga ka dagiti itugot mo. Ni, Saan ka nga inayaban ang nagpili? Taamangan no di mo kayat nga ikatangan ka. Iso ang nagnaknakamaklat na naging matang ka dagiti namnama akayat mo abado. agyaman na ka. O, anya. Kayat mo matlaang dagit ha? Awan, naglaing ka na nagpili di may bagay kanyak. Ang maguri ka. Nangalaan may tinggatang mo kadang ito eh. mo tangak kan tatang. Anya? 8,000 timbagak. Ngam 10,000 tintad na. Tatulong na kanumatin kan kadya 2,000. Talaga nasayat ni tatang. Ala, sana bali. Agsubadak to kan kwa na hinton adda ako na di abroad. Saan mo pala nga panunutan dahi ta bakit? Tinapatag, nasaya at ti pagtungpalam ijay. Kat nasaya at dagiti agbalin nga amom. Wen, dayta ti kapatgan. Idaw-dawat tayo asa anak ko mamay pada kadagiti nagbaling nga OFW ana uyong ti amo da. Numarigatan ka, di agawid ka laangan. Ay, san mo't siguro? Di ba kat sayang ang tinagastos ko nag-apply no agawid ak matla adagos. Kanya nga rod nga iti mabalin. Awan,
Ngam nairwama kiti nadagsan na trabaho. Iso ka ba alaklakit di? Nay, payakas na tila nga yung agkabsat. Agpamanila ni nanang inton rabi, lolo. Dua taon na saan miya makita ni nanang, lolo. Kasta nga rod, lolo. Ay na, anyalakit tindag ito'y apok aya. Nadaras laing ti panagtulid ti Aldaw. Ay, di lang mabinadaw, ngaglabas ti Aldaw. Lolo, Kin may sa, naduras itan ti siyensya, ti teknolohiya. Pudnumot kit di, lolo. Addan cellphone. Kan mabalinan ang makita ti kasarita may ti bangir nga ungto. Ay, iso nga raod. Iso adi kay tunay maikawa, iti kadan ni nanang yaw, iti sabali a pagilyan. Uno, adayaw, a lugar. Ay, may isa kamit asanuaw, beg. Kas kamit lang nagminatayan. Tatang, agpamanilang ni Linda inton rabi. Kasmat la sa anin nga agsubli di asawam iti dayta alangam. Itala amaya dayon ni Linda kada kami ti mabayag, tatang. Ken mapanpay iti balasyo taaw. Naimbag kumalaang no Manila nga Pilipinas lang ti papanan. Ay, anya nga raud. Awatem laengen nga agiin na dayo kayo. Wala na, tatang. Anyapay nga rod. here we are, friend. Adatan iti Singapore Airport. Wow, nagpintasan, Melba. Uwan, kan may sa kadagiti kadalusan apagilian kan airport daytoy. Kasta ka di? Akat anya itan. Ay, orayan pati mangsukon kadata. Kasta ka di. Awan rumbang apagdanagam. Taagkayam ti amom kan ti amom. Kasta? Isumat ti bagaday jay opisina ti agency. Okay. Nasayat na ron no kasta. Saan ta maikawa? Day talaang. Ta sa bali a building tayo ti kondo ti amom kan ti amom. Ay kat nasaya at nga rod ano kasta bakit? Nakasangpat kayo dito anap ya. Juan, Ayan yung nga roden. adda kami pa lang dito airport. Urayan mi ti mangsukon kada kami kan ni Marimel ba? No kasta, adda kayo pala dita? Kung naklano nakadanon kayo ni tibalay ti amo yo. Saan pa'y ngam umay ka nun? O sige, kasta pa'y. Bye. Bye, bakit? Ay, agyaman nak. Nakagtanda ijay nga awan da ka sa napagtanda. Nasayaat nga ron no kasta tatang. Wen anak, ket kasla pagdaritmat. Abdan iti balasyo tao ni nanang yo. Uwan nga ron tatang. Kat itilaangin video ko ti pagkikitaan tayo. Wen nga rod. Mabayag adi makasangpat ni nanang. Dua atawan. Wen nga rod, Janice. Pumakat makasangpat to na graduation mi palubos ti apo. Ay kat depende ano saya atam ti panagadal mo. Kat makaturpos kan iti day tapanawen. Uwan tatang. Promise. Ikarigata. Rumbeng laang, Janice. Tapno saan mat amasayang ti bannog kan sakripisyo ti inayo. Balo kaya Australiano ti amok. Duha ti anak na. Nakubid ka no ti asawa na. Ay, saan pa'y matngiso tila kay unay? Nasrukla ko rin na. Barito kan balasitang matang dagiti anak na. Ay, all around ti trabaho dito eh. Adong mawag. Ni Marimel ba? Oh! Hello, Marimel ba?
kumusta ka ditan? Okay, Mat. Nasaya ti trabaho. Kanyag may saak kita ditoy. Kasta ka di? Wan. Simrek ti amo kiti opisina na. Kan adamat iti pagadalan ti duang anak da. O anya, magustuhan mo't laing ditoy. Wan. Panagkunak. Awan parikot ko kadagiti amok. Nasingpot mo dagiti anak ni boss. Ay, nagasat ka nga rod ah. Ay, agsarag tantulaan no day opta. Mapantay iti ayuyang dagiti OFW ditoy. Sige, bye. Bye. Bye, Mare. Ay, sapay ko ma. Tanasaya at kanayon ti amok. Tapno makapagbayagak lituel. Kan awan ti agbali na parikot ko. Awan mo siguro ti parikot iti sweldo. Kan, anya di ko nana? Addan to kano year-end bonus ko. Basta nagagatak. Kan, nasingpatak. Ngam, apay akas chatting adlaw ko ti amok. Iti damo pan nakakita na kanyak. Kinita na kiti pangato pa baba. Ay, kas lamang rukrod. Anya nga tati kayat sa hunday dyan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Beng, kapampanaw laang ni Linda ngam anak adako sa anti sinangom. Gaputakas lamarba ti barokong ko. Hindi nagpakada-kada kami, tatang. Ay na, mailiw-liwag mong tumot laang. Kan saan nga arak ti solusyon iti iliw mo iti asawam? Nasaysaya at kain ka asikaswan dagiti trabaho iti talo nyo. Kaslasan ko ang mayulo ti agtrabaho, tatang. Ay kat, napanan nga ron ni Aldrin. Iso tinapan nang kita ka dagiti dinguan mi, tatang. Ay na, bek. Mabaybay ampayan dagiti tarakanyaw. Gapulaang iti yadayot ti asawam. Anya dayta? Kasladyak may liwliwag, tatang. Ay, saus. Nobak nang kami kuma. Saan kuma na panunot ni Linda ti agabrod? Napartak lang aglabas ti doa atawan. Iso nga, isardeng mo taginom. Umagawa ka kitday. Tapno masinsumot ti biyagyaw. Hello, Melba. Nakaawag ka man. Kaputa kayat ko amaamuan, no kasano mo ti trato kan kadagiti among friend. Nasaya at da kanyak nang runa ti amok alalaki. Gwapo si ka. Anya? Ay, manuda nga serbiam. Balo ti amok alalaki. Dua ti anak na. Sa ti senior citizen, nga ina ti amok alalaki. Upat da amin. Paspasit kayam ti serbiam ngam siyak. Mano ka di man ti amom? Innam da. Dagiti agasawa nga amok. Dua ti anak da, kan dagiti naganak ti amok ka babae. Ore ano nasaya at damat kan ka? Nasaya at damat. Ala, sapay ko mga rod ta saan nga agbaloy ti kinasaya at dagiti amo ta. Dahil tamot ti daw-dawat ko, friend. O sige, tani maturog akon. Masapa nga agriing inton bigat. Baliwan ng tumanan ti agsarita. Bye! Hello, bakit? Kumusta kan? Kastoy, nasaya at matlata, kaas ti amo. Kat ti amom. Nasaya at tinutumpungan nga amo. Upat na lang, serbiyag. No, nagsaya atin no kasta. Wan, iso di nakpampanunutan. Kan, di ka unay at barbartag dita. Wen, saanen? Manmanon nga uminuma kiti arak. Idilangan ka pampanaw mo ti panaginom ko iti nalaos. Naglagipam, at tinalaos apa naginom iti arak at mangtad iti sakit. Wen, saan ka madanhagan?
Kat, kumusta nga rin dagiti anak tan? Kaasi ti Apo, kat nasaya at dalat tamat Kat, kumusta? Masansan ka di ba't lang ti papa ni Aldrin iti taaw? Sigay? Huwag bakit? Kasi di kalman, aduman ang tinakalapan na. Nasayaan. Nalaing nagkalap ni Aldrin. Libre ti si Dayo. Awan na. Kanila ako mi matidad duma. Napyala para gastos mi. Ni nga rin, Janice, kumusta mo? Masansan nga overtime iti panag-duty na. Ngamin, madamat internship na. Kas nurse iti hospital. Kitaan naman lang nga ati salon at na. Wen, awan parikot bakit? Ngala, agan-anan kayo lang dita. Para makaipatuludak to, nitong lawas na iti allowance yo. O sige, bye. Bye. Ay, naimbaglangan tadda cellphone. Oray kaskas ano. Maup-up ti iliw mi iti tunggal maysa. Tatang, imawag kanyak di manhugang yo. Yan nga ron ti kunana. Dayjay, nasaya at kanumat dagiti amo na. Ay, nagsaya at nanukas ta. Kunana pa'y abarang no makaipatulog to kanun no lawas na ti allowance mi. Bakit am? Di dakkel ita ka badangam di asawam. Well, tatang, angam adalat tamat adagiti gundaway ka iloy ko ti asawak. Ay kat siyempre gapo ta asawam. Angam ano sam at iliw mo kinkwana. Ta para iti pagsayaatan yung matlaeng ti panagsakripisyo na nga imadayaw. Apay nga takas na, sa pali di pa nagkit-kita kanyak ti amo kalalaki. Nagpapungat. Madala nga na. Awan nga plano na ang mga asawa manan. Iti pa nakabalo na. Sa bagay. Mabalit pa ang mga asawa. Saan pa'y mag-isot lakay? Sigurado makaputot pa'y mag. Noda pa'y panggap na. Kanya ka tamad ang klase ti babae ti kayat ng asawaan. Imposible matakas kanya kadaan asawa nakatulong aklaan pa'y. Tila mo pang panungot ko. Tuloy ko man lang ang trabaho. Ang mga noong panakpay ti amo. Sapay sa bali ti panagkita na kanya. Kumusta kan, friend? Ay na, mayat man ti panagranata dito'y parke. Gaputa day off kamat ita. Iso nga mayak mat ang relax Kumusta mat nga raw dagiti amaw? Ay, saan mo't ang nagbaliw ti kinasaya at da kanyak? Ay, mayat Oray siya, nasaya at lata kanyak dagiti amok. Nukas kasano, ang mga no umanugutak na ibagada nga irinyok ti kontrata. Anya? Di, saan ka nga bakasyon di Pilipinas? Kalpasan ti do atawan na kontratan. Uwan mare, mabiit lang ti upat atawan a panagyan ko dito'y nukas pangariga. Hello, Linda Bakit? Apay ngay mawag ka? Gaputa na ipatulog ko tiyo muna asweldok. Kaalaan ni Trinitas. Kita ang ti cellphone mo, ti control number na. Agyaman ak bakit? Manong aron tin patulod mo? 20,000. Nay, nagdakkelin. Ibating ti daduma. Tadamot ininutog abayadan nga utang ko kini Melba. Sige nga Rod. Uray, tagkit kita kayo mat kinimel ba dita? Inutam na tanabayadan tinaalam kan ko ana kwarta ginastos mo ang nag-abroad. Wan. O sige nga Rodan, kastan. Bye. Bye, bakit? Ay, gusto ba't kat din ni tatang? Dakil ti may tulong ni Linda. Bayat ti kaadda na ijay. Sa anak unay nga agparikot no kasapulan ni Janice ti kwarta. How are you, Linda? Kumusta kan? Nasaya at matlata, sir. Saan ka di amarigatan iti trabahom ditoy? Saan mat, sir? Oh, nasaya at nga rod no kasta. Adda ka di bagayo, sir?
Mano ka din titawan mo? Ha? Nasuro ka 40 years old, sir. Oo, kasta ka di. Angam, langam ti agtawan iti nasurok laeng at 30. Saan mat, sir? Podno ti imbagak. Mano ti anak mo ako nam? Lalaki kan babae. Oh, I see. Amom ka di asipod nabalo ak. 3 years ago, pulos asa anak kon anagasem iti babae. Kasta ka di, sir? Ubing kayo pa mat, sir. Manang matitawan yon? Nasurok lang nga 40. Kas makita bata. Teenager pala ang dagiti tuwang anak mi ti Daddy Margareta. Anya matim patay da di asawa yo, sir. Natay iti COVID. May isang amin a nurse. Kat awan ka din ti plano yung mga asawa manan, sir. Idi, gamit ha awanan. Angem among kadi. Akasla natignay manan triknak. Bilang mga asawa akmanan, Linda. Kaskan ka, ti kayat ko. Anya? Oh, Janice, Adrin, adan kwarta tayo anak ko. Nagipatulodin ni nanang yo. Ha? Agpay sutatan? Manating patulod na. 20,000 pesos. Nagdakkelan. Impatulod ng samat amin ang tisweldo na. Saan? Tanang ibati iti pagbayad na kin Antiyo Amelba. Ay, mayat tatang. Tain inutan na abaydan ti ginastos na anag abroad. Wen anak. Anya nga ti pangigatangan tayo iti kwarta, tatang. Ti 10,000 katigatang ko iti abono. Kat tinabati a 10,000 para gasto tayo matahanak ko. Makita yo, tata. Di mayat na nag-abroad ni nanang. Dakkal apakalag-anan tayo ti sweldo ni nanang. Ay, sana sumina iti panunot ko tinaibag ka ni Mr. Anderson kanyak. Dakal ti kay papanan tinaibag ka na. Ang gusto kanyak ti amo. Namamangano na iturunglaan kanyak ti imatang na. Gapo iti pan nakalaglagit na iti asawa na. Tasa na may libak, ubing pa'y mo. Nasurok lang ang apulo na. Mabalin na pa iti mga asawa no kaya na. Ne, mare. Apay asiriring ka pa'y lagit ha. Saan na karoon na makaturog? Ada ka di parikot mo? Saan mo tamay bilang ang parikot na ito eh? Saan lang amin asumina iti panunod ko? Di, anya? Di amok, ni Mr. Anderson. Nga pa'y. Anya ti parikot mo kan kuana? Adang amin na ibaga na kanya, kat maawatak ti kayat na asawan. Anya nga min, ti imbaga na Kayat na kano pa iti mga asawa, no kas kanyak ti asawaan na. Anya? Wan, Ay sus, kita Laglagi pa ti pamilya mi di Pilipinas. wan, di kagdanag. Ngam no bilang, maliklikak nga ta ni Mr. Anderson? Anya? Kung saan nga ang ganad ni Linda? Ay, amangan no mailawan. Nanabali ti amo na, tabalo. Nga misungay. At da pamilya na a pinanawan na iti Pilipinas. Saan arumbang at tutupan na ni Mr. Anderson? Ay, awisag ngagkita kami intong day of me. Kasaritak ana imbag. Hello, Linda. Nakaawag ka man? Maburiburan na ka talaga, friend. Ha? Nga niya ti pakaburi-burang. Ti amok,
Agad ti titid na kanya kamakbakan. Kan, dinunusan nakpayan iti naudi pa nagsweldo. Anya? Ay, mayat man. Ngam ti pakaburbur siya, kat ti masansan pa nang kita na kanya. May salaang ti kayat asawan day ta. Nang runa kat ko nam akayat na ti mga sawa manan no kaskan ka. Day nga rod, kat madandanaganag. Inton day opta. Agkita taman iti parke. Kayat ka makasarita na sayaat. O sige, tani, makariribok mo tayo ito eh. Umuna-unay, friend. Panunutom ti pamilyam nga day Pilipinas. Juan, Sige. Agsarita tanto a husto no day opta. Bye. Kumusta kayo matan, apaw? Nasayaat kami mat, lolo. Da kayo? Awan parikot kanyak. Nasaya at aklat ta. Awen gayam, lolo. Atoy. Ada regalok ka ta kayo. Nay, anya da ito yaw awat mo kanyak, Janais. Bado yo, lolo. Tapno ada usarin nyo, inton inkay makimisa. Anya. Ay sus, anyan. Nagdungotoy apo ko kaon. Unmat lolo. Ngamin kat nagimbag kayo kada kami. Apay, nagpawit ka di manan ni nanang yaw. Idi napanalawas, lolo. Alakit, nasaya at nukasta. Angam ti maibalakad ko kada kayo. Agimpad kayo. Saan aga po tadakkel ti may papawit ti nanang yaw kat komporme latitan tigat katangan yaw. Wan, lolo. Dagiti laang importante ken priority tigat katangan mi. Nasaya at nga raw. Ken agornong kayo para iti masakbayan. Saan tayo laang amaw? Noan niya dagiti dumteng aditay namnamaan. Apakasapulan iti kwarta. Aldrin, anak. Oh, apay tatang. Anya ti ibagayo. Tatas taon na iti partak yung ay masidag kanya. Nagpatulod manem ni nanang yu iti kwarta, anak. Anya? Kat, no idi lang lawas na nagpatulod. Nagpatulod manan tatang? Wen anak, kanayon nga da sideline ni nanang iyo. Iso ka kanayon ti panagpawit na. Nagsayat kit din ta naka-abroad ni nanang. Wen anak ko, ngam saan tayo agaston itati impatulod na. Ibang ko tayo, tapno at damat makuna nga ornong ni nanang iyo. Wan tatang. No anya la dagiti priority a kasapulan tayo. Isulaang ti paggastusan tayo. Wen, salwadan tayo ti pagrigregatan ni nanang iyo ija adayo. Manong, napanangitatang. Tapay nga awan dito'y balay. Dapay la iti bangko. Anya? Napanijay bangko? Apay, manong? Nagpatulod manan ni nanang iti kwarta. Kat iso dya bangko ni tatang. Tapno adamat kano makuna nga ornong ni nanang. Ay, nagsaya atin day taan na panunot ni tatang, manong. Wanading ko. Tamo na atunggal sinti mo nga ipatulod ni nanang. Kat bunga tiling at kan panagtrabaho na ija abroad. Nabayagan nga arapaap ni nanang. Nga aglupos kumamat tan tibiyag tayo, manong. Kat mangrugrugin. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Unay mat abayagan ni Linda. Itayak pa'y amang ururay kan guana. Awan matlangan. Yes, Mr. Anderson. Ni Linda. Isunday jay. Agam, apay ang kaduana ti amo na. Si Mina kan guana. Kat napanagtugaw ang nagsigarilyo iti pagtugtugawan. Ren, nabayag ka ka din, mga oray?
Adda may sa nga oras, friend. Tiyan mo kat, saan kan nga umay? Angam, aguray ka. Apay akaduam ti boss mo. Kuha ngamin. Kaya't nakanumat ti agaliwaksay. Iso nga, dayta, imay ditoy, si Moro. Kasta gayam. Nalaing gayam nga sigarilyo. Wen, agsada nga si Carillo, no, mangan kan maturo. Apay, di na nga taam mo? Ama kapadakas ti salon at pinalabas apa nagsigarilyo? Amo na, imposible asaan. Ay, umababalakit di tibiyag na. Isunsapay akasla laklakayanan tilangana. Anya? Si Kamat, tila ipagbagam. Or, mano ayat ti sweldo ni Linda. Dako na mapatarimaan nyo ti balayaw. 25,000 kan ti sweldo na iti kada bulan, tatang. Anya? Hindi. Kat adun samot ti may patpatulod na. Ngam ti imbaga na asweldo na. Wan, tatang. Ado ka no ti sideline na ngamin. Ala, sapay ko ma. Takas tabaraw. Nay, kas lagdwa-dwa kayo iti asawa. Maburbor siya anak laeng. Gapo ti kinabuslon ang may patpatulod di asawam. Idin tutasan mat unay adakkel ti sweldo na. Itayak pa'y anak kasangpet ito'y balay dagiti amog. Hanggang saan amay waksi? Iti panunot ko tinadlaw ko kadalinda kan Mr. Anderson. Nakaas-asid ang titunggal may sa kadakwanda. Kan, hindi mangan kami. Ay, ang tansakit sa bali akayat asawon day jay Ang, nala, adakin kuanan nalpas ko magtan abinalakada. No agaramit iti saan nga umno. Ay, basol na. Nilinda ti umawawag. Apay nga ta. Hello, friend. Friend. Adagan jak nibagakan ka. Anya day ta? Agbakasyon kami kada Mr. Anderson di Australia. Kasta ka di? Yamne. Wan. Kat tila may isang anak na babae di kadwami. Agbati di lalaki anak na. Akadwa ti lola na. Imbag man, tasikati ikuyog na. Mas dawak nga road friend. Tapno makita ka naman ti lugar da. Kasta? Ay na, nagswerte ka. Makadaanon ka ijay. Wan nga road friend. Kat, kasano ka bayag yu ijay? Saan ko nga mo ni Mr. Anderson? Kat, amo da ijay Pilipinas da ita. Kitaan to no mayawag kumadlaan ka ni Vic kung ano saan. Anya? Gwen friend, panunutan pa yung rumba nga yawag ko ka ni Vic na ito yun no saan. Anya? O sige ha, sika lang ti pangibagbaga kiti da ito kapunta na singad ka kanyag. O sige friend, bye! Bye! Hello, lakay. Wan, isungay mawagak. Takagap-gapo kiti remittance center. Wan, nalipatuludak manan iti kwartayo. Diyan patulod ko, para allowance yo, kan siyempre.
Para iti pan nakaituloy, iti matartarimaan na balay tayo. Buwan nga rod. Buwan, dahi tati pinampanunot ko. Intun umaya pa nagtutudo, saan to nagtedted na balay tayo. Siyempre, mapatarimaan tayon. Mapanunot mo mat nga taitan. Nagpilpili tak nag-abroad. Di nakpalubusan idi. Sankit din. O, nya nga ita. Di nagdakalagin awa tayo. Na mapatarimaan tabalay tayo. Sakbay nga forgodak. Ay, damdamagam no manotin patulod ko? Dakal mo't basit lakay. Wan, 50,000 pesos laang mat. Ay, dakil unay day ta agatadkan kan. Saan pa yung umanay day ta ang bayam? Agpatuludak tumanan. Wan ka di. Ay, wan kayam, aday bagak. Agbakasyon ti boss ko kan ti anak na abalasitang katsak ti ikuyog da. Agbakasyon kami di Australia. Wan. Ayun gundaway kumatin nga agtor. Makita ko ti Australia. Di ka di matanakan. Akan anadak mat para kada kayo. O sige nga Rodan. Mapanwerwaran, diyan patulod ko, Wan? Okay. Ay, uray mat na kayo dita, gananad kayo. O sige, babayan. Bye-bye. Ay. Nagpatuludak man na iti kwarta. Dakil agad at unayan kinivik tayo tiyahingam. Agpaiso. Nakaipatuludak man iti manong agad dati di Pilipinas. Yung rumbang ka di tayo tingar aramidag. Kasano nga ta? Anyan to nga ta ti mapasamag. Ay, saan na bali? Saan ko pa ya panunutin da ito? Manong Aldrin, apay maimay-mayang ka. Kaputa, maburbor tiyanak ken nanang ading ko. Ha? Anya ti pakaburbur tiyam kan kuana. Nagdakkel man ti impatulod na pang patarimaan kanupay iti balay tayo. Anya nga ti pakaburbur tiyam manong. Imbaga kanu ni nanang, agpatulod tumanan inton lawas na iti 50,000. Anya? Dahi tati pakaburbur tiyaak. Mano ka di talaga ti sweldo ni nanang kas katulong. Saan ko mga isot pakaburiburam manong? Ada ka no extra work ni nanang. Saan ka ti mabamban no? Kanayon kadilangan nga da pag sidelinean na? Aldrin, duwatan to na mapanaggatang kadagiti materialis. Wan tatang. Maragsakan ako na yan. Kamaw dyanan na katadamot langan makita arumang ayan tibiyag tayo. Angam, mga numabaybayanan ni nanang tibagina iti abroad tatang. Gaputi sobra kinagagat na. Ay, saan na mabaybayan tibagina. Tayo di na udya, nag-video call kami, kat nalukmag, pimbintas pa inan ni nanang nyo. Ay, nasayaat nga rod no kasta tatang. Nagkita-kiti bagana nga gabrod. Ngumita kat may ayatanak matan iti kada na yabrod. Tamang rugi nga glupos ti biyag tayo. Tatang, Wangayam. Adada itay ti bus na ijay Australia. anya? Inkuyog na ka no, ta nagbakasyon da ijay iti amo na. Kasta ka di. Wen, kadwa na ti balasitang nga anak ti amo na. Apay ani nanang ti kadwa ti amo na. Saan ati asawa na? Balo ka no gaya mo ti amo na.
ijay Australia, dalinda ken Mr. Anderson Sa baling saa talagang daytoyen Saan sa matlaangan akatulong ti trabaho ni Linda? Narigat matkit iti agatap iti sabali. At tanay baga kanyak ni tatang ko iti mawag. Agpatpatarimaan kano dabik iti balayda. Naistroya kano pa iti tatang nibik ken tatang ko. Akanayon ken dakkel ti ipatpatulod ni Linda kadakwada. Ken linawas pa'y. Ay, madin sa daytoyan. Sapay la kuma. Taagpitutag. Ay, apo ay, pakawanan na kami. Adakil Linda daytan, no saan ngang panunod. Ang mga nudakdakkel tungam tibagi na tibabawi na. Bilibak matken ka, Linda. Malaksit ang nabayadam aminen nga utang mo kanyang. Madama pa yun nga pagpabalay ka no? Gapu, taday tati arapaab ko. Ti rumang ay mati ka sa sadi ti biyag, friend. Mayata nagagat ka, friend. Ang madaman damagag. Nakasangpat kayo ka din manipod Australia? Juan, sa anak pa yarim-rimwar. Kunak no, agnaed kayon ijay. Ta manubulan yung mat ijay. Bali talo abulan Bakasyon mat gayam pagiti anak na. Talubulan. Juan. Naggasat ka. Adaman damagag, friend. Anya dayta? Idi nagkikita tayo ijay park. Kat nadlaw ko kasla nakaas-asid ti tumunggal may sa kada kayo iti bus mo. Ay, kwa. Kaputa, sobra ti kinasingtot na. Iso naasidad kami ti tunggal may sa. Kasta ka de, kalpasan na. Inkuyog da ka man ni Australia. Agasam day ta ak kinasingpot ti amo man niya. Melba. Naggasat ka nakatumpong iti kasta nga amo, friend. Manmano ti kasta. O sige, friend. Baliwan tanto man ang sarita, ha? Tani, maksitsan ti lutlutwag. Bye. Inidap na ti cellphone na. Kasla saan na akayat ti panagdamag ko may papan kadakwada iti bus na. Hello, bakat? Oo, anya. Kumusta ti pa nagpatrabaho yo? Hay, mayat-mat. Ay, nasayat no kasta. Aduda nga min ngagtrabaho. No dala kiti umda sa budget, ken agtultuloy ti trabaho da. Mabita na malpas. Sakbay tinep-nep, nalpaston. Ay, nagpintas tong arudan ti balay tayo, Wen? Numalpas ti balay tayo. Sa anak pa'y ngarod na agawid. Pa-extend ko ti kontrata. Kasta nga may tikid daw ni boss. Anya? Saan ka pa'y makawid ko na? Isong agi inanos tayo pa'y laang. Linda, bakit? Apa yan? Ay, madin sa ti pa nagsaad yung minerienda kay tayo lakay. O, sige, bye. Bye. Ni, anya nga tan tinapasama kita asawa. Tatang, papayasat kayo makatan na. Ada ka di problema? Ni nanang mo. Imawag kita, kat ba't pa nagsarsarita mi. Nagmadi ka no tirusok na kat makaduldol. Anya tigin na ni nanang ta. Pambar na ba't di minirienda na? Siguro kat madi di pa nagsaad na. Saan yung unay apang panunutan, tatang? Maagasan day jay. Uno, nalamisan na siguro. Matana ka naklata, taadayo tayo kingkuhan na. Sigurado ang nagtumaritan, tatang. Iso adi kay unay ang gandanan. Ay, inaday ko na. Nag-extend ni Linda iti kontrata na. Uwan ka no, tatang. Tapno, malpasan di balay mi. Ay, iso Di saan nyo pa'y nga raw mapasangpot Uwan, awan mabalin ko. Kan iso ka no matikid daw ti bus na. Mala,
Ada kayo nga gasawa day ta. Nga mao din day ta tatang. Pagawidag ton. Saan nga agsupli? Agturpos mo tin Janice. Ay, wan ba't di Kan nalpas tumatan ti balay mi. O anya pa'y kumati pagsublian na ano bilang. Damat kit di rason baw. Mala. Da kayo ti agtulag iti asawam. Uwan tatang. Agsarita kami to ano sayaan. Marang sang bata ni Linda ti awag ko. Aday na. Agriringan ti cellphone na. Hello, friend. Imawag ka man. Gaputa na bayagan na dita nagkita, friend. Tadi ka mat umayan iti ayuyang tayo aparke. Adulat na ngamin ti trabaho. Iso nga sa anak ama ka aliwaksay. Wan ang day off mo mat ti Domingo. Adulat na ti agsang puta trabaho. Adot sang sangwag. Uray Domingo. Agi na nakamat, friend. Masapol nga agaliwaksay kamat sagpaminsan. Oh, sweetheart. Sige, friend. Ado pa ti trabaho. Bye. Inigtak nang ti cellphone na. Sino nga ta tinangibagan ni Mr. Anderson ti sweetheart? Itay agsarsarita kami kinilinda. Iso nga ta. Malmalpas matlangan to'y balay tayo tatang. Manong Aldrin. Oo nanak. Kat kasladyak mauma amang buy-buya iti kinapintas ti baro abalay tayo. Masapula sakbay apagyanan tayo. Kat pablisan tayo pa yung muna tatang. Akitwan na. So ngay nakto kasarita ti kura paruko. Tayson to ti umay mangiblis iti dayto ay. Anya nga ti handa tayo tatang. Ay bagata ito pala ang kinanang nyo Tabareng numangipatulod iti gastusin tayo. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Una ni Linda. Ang asaya at ti amo na, kandag iti amin akabalay da, iti daytoy abalay pagpapaayan na. Isu nga parang umay ilukat ti gayang ko ti Rita. Melba? Linda, dakkel ti tiyan mo? Sumra ka. Dito unag ti pagsaritaan ta. Agyamanak. Apay nga imay ka. Gaputa na bayagan at di ka nakita, friend. Kumakit. Imbaga mo nga imo na nga umay ka. Tapno mailam mga anak, kasta ka di? Saan mon ang mailimod kanyak ti amin? Masikog ka? Wen? Apin sangit ka mat. Ni ka di Mr. Anderson, ti ama ti sikog mo? Adda relasyon nyo, iti amo? Sana ko na nakapagtukyat. Idada kami di Australia. Ano niya? Napigsa ni Anderson. Saan ko na nalabanan ti Solisog? Diyos ko, kasano nga rudan? Indiayan at ipanagdan nami. Ano niya? Kat saan na ka na baybayan? Sa anak ka nun ngagsubli niya Pilipinas. Ano niya? Itid na ka no amin ang kasapulan ti pamilya. Basta sana kung nagsubli iti pamilya. Jesus, kasano nga rudan? Nita tinadagso na parikot ko. Anya dayto yan? Iso sa anak ka makaawit niya Pilipinas. Aging gaiti sa anak ka makapagpasngay. Kasanon ton ti ubing? Iso dito ti parikot ko, Melba. Siguro, ibatik tulatan. Ano niya? Unak tupay. Sa anak bidot tinadlaw ko idi kada kayo adwa. Nga maapay anak relasyon ka kan kuana. Idin to taada asawa kan anak mo.
Tay kun akon. Nasulisog ka. Di mo ibagbaga ti kasta. Taamin tayo kat adaan tayo mat iti panunod. Ammo tayo ti dakes kan nasayaan. Pagkawanan na, friend. Saan ka ngayon pangag? Saan asyak ti rumbang apagdawatan iti pamakawan. No di kat ti pinanawam a pamilyam iti Pilipinas. Mapakawandak nga ta. Ada ka di pay larantam ngagsubli iti pamilyam. Kaili ko dagiti anak ko. Kasano na talaga di dakton bulusan ni Anderson. Kat ti asawa. Ay ayadam ka di pay laeng. Iti laksin anak ki relasyon kan iti amo. Ayatek ni Vic. Nga oray na ilaw anak ka ni Anderson. Nasulisog aklaan. Apay nga taadyak maawagan ti Linda. Agriring mo ti cellphone na ngam di nawat sungsungbatan. Tatang, asino daw awagan niyo? Di man nanang mo anak. Itay pa nga awagak ngam di namat sungsungbatan ti cellphone na. Amangan no busy, tatang. Iso nga, isardeng niyo pa'y lang ti mangawag kan kwa na. Taamangan na iso ti pangungtan ti amo na. O sige, isardag kong awagan. Anya ka ti ba kayo kumakininanang, tatang? Kumusta kuma? No nasaya atin tirik nana. Saan ko na nakontak? Manipod di nagsarita kami adi natuloy. Saan nga iso ti pagdanagan niyo, tatang? Gandamagak ko man no kaano nantong ipatulod sa kwarta. Ngay gatang tayo iti baboy ang mapartinto. Urayan tayo latan ang may patulod na, tatang. Sayang, no nagawit ko man ni Nanang, itinaitudi nga panagawit na kuma. Kadwa tayo kuman ngagnaad dito'y narinobit abalay tayo. Umaama, no? Mabayag pa'y ang makadwa tayo na nag-extend iti kontrata na. Ay, wan nga rod. Sa bagay, nasurok labasita na makatawan, agawidan. Kat sigun kan tatang, santon ngagsubli. Sapay la kumaa, ading. Ultimo ti pa nagturpos ko ti college, kat di na nadarayan. Wan nga rod. Sana bali. Tinapatag kat nakaturpusak. Kan nakapasaak pa yan iti nursing board exam. May saa ko na registered nurse, manong. Isong awanan rason, tapno agsublin tupay ni Nanang. Kasla kaano laang day di damot at imay dito eh. Nakasubli at pa yan. Wanya Rod. Katagyaman taon tinasasaom iti pamilya kiti nagawid ka. Saan ko akayat? Asyak ti pagtaudan ti pan nakakibor ti pamilyam. Numamuan naman. Sikan amis mo ti pakaamuanda. Jak amo, na niya ti aramidak. Madiribo ka na ko na yan. Kasangan ti pamilyak. San ko idan ang makita no di nakbulusan ni Anderson nga agsubli ija Pilipinas. Dahil tatirikat na ita. Pudno naging awan ti biyag ko iti din na ni Anderson. Narang ay matan ti pamilyak. Ta nakapagturpusan nga agpada dagiti anak mi. Makuna, ang nagbaligi kan. Masao ka di abaligi da ito'y. Idinto da. Nadagsan ti basol ko iti pamilyak. Dahil ti parikot ita. Kang runahan iti amin. Mapakawandak nga ta. Nagpartak nga glabas ti panawan. Makatawanan ti anak ni Linda. Anya di kunana. Inlamang ni Anderson ti passport na. Kan pa-extend naman ni panagnaad na dito eh. Anya ka di talaga ti plano dahi a Mr. Anderson kan Linda. Agdananan kas agasawa iti agnanayon. Kasadun ti pamilya ni Linda. Amang ruuray kan kwa na ijay Pilipinas. Nagpartag nga
Naglabas ti aldaw, friend. Makatawanan ti anak yu ken Anderson. Wan nga rod. Anya ka di ti plano na. Agda na kami kano kasagasaw. Agtali na edak dito yan. Ang kasanon ti pamilya. Mariripo ka na kunay. Naibaglakit din tanapanan ti Australia ti medyo agkabaw nga inana akong trabida. Kantisan ang kayat ni Anderson agkaraawag di Pilipinas. At saan lalay ta? At apay sa bali parikot ko. Anya mananday ta. At amadi amarikrik na ni Anderson. Kasanong namatay? Anya? Apay nga taaman manong tiawag ni nanang manong. Wan nga rod. Day tapay ti pagladladingitan ni tatang. Ken sana makapagbayag ang makisarita kada tayo. Anya nga tati parikot ni nanang ijay. Adda nga ta parikot na, ading. Masapol ang makasarita tayo anasaya at manong. Nakaawid ni Ninang Melba. Ken nakasubli pa yan. Ngam ni Nanang. Saan pa ya pulos nagbakbakasyon? Ni matlinda tayo ito'y umawag garabrabi eh. Apay nga ka. Ah. Hello, friend. Apay nga umawag ka garabrabi eh. Adaak dito hospital, friend. Apay, anya ti kadayo dita. Saan na makaangas ni Anderson? Isungan yung hospital ko. Anya nga rod ti ko na ti doktor. Apay nga sansangit ka. Ang gabot ako nati, doktor. Ang mga nadinan malasat pa eh. Anya? Nakaro ka nun ti sakit na itibara. Anya? Sige, friend. Ipakaamuklaan kan ka. Bye. Bye. Jesus. Dahitan ti parikot ita no matay ni Anderson. Kasanon po pa'y tibyak ni Linda. Ay, kapilitan nga agawid. Kasanon ti anak dagan Anderson. Tatang, apay nga inom kayo. Pangpaikat iti danag anak ko. Anya danag, tatang. Madanaganak kininanang iyo. Kaano pa nga awagak? Ngam saan latamat na sumungsungbat? Adan samat na saan na nasaya at napagteng na. Ay na, tatang. Ad-adda madanagan kayo no kasta ti pampanunutin nyo. Siguro kat saan na lang amasang asong batan dagiti awag yo kankwana. Paadot asikaswan na. Walang aging ga idi aday jabrod. Italaan ang narigat nga awagan. Isardeng yukit din aginom tatang. Umawag tulatan ni nanang numasango na. Di kay kadi unay at tandanag. Gusto daytan nga inom. Anjati kunam Aldrin. Agin inom ni tatang mo may maysa. Wan apong. Tama problemahan ka nanang. Nay, apay. Anjati problema na kandanang mau. Gaputi sana pa nakaawag kan kwa na lolo. Anya, isulaeng ti problema na dayta. Gapot na amangan kanuno at dandakas ang napagtangkin nanang. Ay, saus. Ay, tila ada pagdandanagan ni tatang mau. Sana laang siguro ang masango ti makisarita kini tatang mau. Ta ado ti trabaho na. Isumat ti kunakan kwa na dayta lolo. Ay, amumat ni tatang mau. Akanayon nga ag-part-time ni nadang mo. Tapno, adalaeng maipatulod na kada kayo a kwarta. Sa kalpasan na, madanaga na di na maawagan. Wan nga rod lolo. Umayuman bagbagaan. Tama nga no, kanayunan naman ang tiagbartak.
Akas lady kapapan ni nanang iti abroad. Sige apaw. Ay umayak tao inton malam. Sabi na ko, ma. Makapangan ka dagito'y ginatang ko a prutas. Sana mabali na matay ni Anderson. Mapilitan ako nga agawid. Kadkasanon ti anak ko. Diyos ko. Anya dahi ti anas na strekon. Nairot sa titurog na. Nakasikig amat maturog. Anderson, wake up. Wake up. Naglabis. Sana nga umangangas. Natayan ni Anderson! Hello, Linda. Apay ngay mawag ka? Awanan, friend. Awanan. Ha? Anya tiya awanan? Natayan ni Anderson. Anya? Idumot din tinainom mo. Nay, talon abutay. Wen tatang. Sige, agtugaw kayo ta tumagay kayo man met. Uray ta kaluklukat may sapay abote. Ay nga, anak ko. Makadadaal iti salon at tinalabas nga arak. Isardeng munday ta. Tatang. Katapay nga agsangit kamatan. Ay saus, talaga nga doon din, nainom mo. Insukat naksamit di manugang iyo, tatang. Anya? Di namat sungsungbatan dagiti awag ko. Tatan samat sa balin nga ayatan na. Ay na. No anya lati pagparparikotam. Ken panggapwam nga ginom. Hala, isardeng mo daytan. Unahin ni Tatang Manok. Imbaglaki tinda nakaturugan. Ay, no saan ngay may ni Lolo? Kat ang mga no di na pa'y kumaisardeng ti aginom ading. Mayat ti panangayab mo kini Lolo Manong. Naisot din ang ngag ni Tatang. Makapasuron mat ni tatang no mabartak. No anyala ditan di may bagbagana. Un nga ron. Agasam. Atapan nakitin nga dan sa baling aramida ni Nanang. Gapula ang tisan na apan ng sungbat kadagiti awag na. Anya nga ta talaga ti rason ngamin. Adisong bata ni nanang dagiti awag ni tatang. Siguro kat busy la ang Manong. Takanayon mat amang panag-sideline ako nana no malpas ti trabaho na iti balay ti amo na. Ay, sapay la ko mga rod ay. Takas tang agpaiso ading ko. Linda, anya ita ti plano, tanay tabunan ti amo. Yakap mo. Dandani pa yan ti kabulanak. Okay ka di kapailaan, iti balay a pagpapaaya. Saanan? Anya ti kayan mo asawan? Makaungat kanya akong tiin aday di Anderson. Kastamot dagiti duwang anak na. Anya? Kaya't dakwayan nga i-terminate. Di ina na. Kasano nga rudan no, pilitan da kalatangay ka dan. Yakap mo. Awan rupa ka sumarang iti pamilya kaya Pilipinas. Kasano na iti anak ko. Kasano magkawit kami adwa. Saan mo't karoon akayat di ina ni Anderson. Masapol asamngom as ititib kerday ito a problema, friend. No kasapulan nga agawid ka iti Pilipinas kat aramidam. Mapakawanak nga tati asawa kanda iti anak ko. Di pa dasem tulat tati agpakawan kadakwada.
Bareng ka asyan, kan mapakawanda ka pa itinaaramid mo abasol. Tulungan ako man nga rod amang ipagnakadagiti ka sa pulak. Sige, agpakadaak kan boss. Da ito yung atanti karmak. Itinaramid ko. Anya nga ron. Tunggal tao matkit agbasol. Ngam nadagsan ti basol mo, friend. Abus ta adda ta anak mo abunga ti panagbasol mo. Melba, Adda ebidensya. nagbali na ka na ruko. Papayadyak na pagkadkadan ni Anderson. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepeng kan, iti sumaruno ngayon kami patalatang. Doon na bulan nga awan komunikasyon iti asawak. Anda nga tan tinapasamak kan ko ana. Tatang, apay amay kukulang kayo. Ni ka di manan nanang ti pampanunutin nyo. Wen anak. Kaduan abulan nga awan komunikasyon tayo kan ko ana. Saan nyo kumaunay apang panunutan ni nanang? Tapno saan kayo unay ngagparikod? Jak maliklikan na saan na panunutin tinayo. Tamadanagan nak. Abangan no adanda ka sa napagtinda. Awan mat nga ta, tata. Apay nga ron ta saan tayo ang maawagan. Imbag pa dita agring lata ti cellphone na. Gam itakit saanen. Aguray tayo pa'y basit. Katno di tayo tulat ta makontak. Umasidag tayo to, nitinam namaan tayo nga ahensya ang makatulong kada tayo. Hello, friend. Apay nga mawag ka? Friend, pinagtalang na ko ni Tibalaya pagpapaayak. Anya? Talaga adi na kan pinagbigyan ti inaday di Mr. Anderson? Juan, Sa dinong karote ayan mo ita. ada kita dito ayuhyang tayo alughar. Pagkikitaan tayo ka na dito paano tayo Pilipino. Saan ka apuman panaw dita? Umayak ita amatlaang. Mapanta iti opisina ti konsolwe no opisina ti gobyerno tayo. Amasaknan kada tayo nga OFW. Agpatulong tayo jay. Sige, bye. Anya itanday to. Nagbanbanagan ti gayam ko. Anya ti ramit. Mapampanunot ko pa itag pagkamatay. Saan, friend? Kasanon ti anak mo, nadadakas ang mapasamakan ka. Kasanulaangan ti biyag na ta anak mo. Anya nga ron ti kasaya atang ramit. Mapantan iti ibagbagak a pagpatulungan ta. Bayat adi pa'y maasikaso ti panagsublim iti Pilipinas. Tulungan ta kay Jay. Ang yaman akan ka. Nagdakkelan ti sakripisyo gapuit pa nagbintot ko. Anya ko mga rod. Asino ko mga rod ti mangtulong kan ka ita. Wapay kit di ajak malalang panunot. Apay ngamin. Agawid akong dita Pilipinas, Vic. Anya? Agpaiso? Nagsaya atin no mapanunot mo ti agawid. Ang maguray ka. Apay akas makasangsangit ka, Linda. Kwa, gaputa. Ada problema. Anya ti problema, ma'am. Huwag mo iso ka ni tirason nga gawin kan. Kaya iso ka ni tirason na di na ka nakontak iti kan labas. Uwen. Apay, anya ti problema. Lading hitak na. Diyak maibaga dito eh. Nasaysayat na agsasango tayo kadagiti anak ta. Isuntot pa nang ibaga kiti dahito yung problema. Kaya makita kayong tupay mat. Sige. Bye. Ko, sumangpatan ni nanang iyo. Kat no, anyan tuman ti agbali na problema. Kat saan tayo kumabaybayan, ha? Ah, Nadagsan nga tati iyawid ni nanang a problema, tata. Mabali na kasta. Ngamin, di pa inalpas ti kontrata na nga magawid din. anya nga tati parikot ni nanang.
Urayan tayo. Katilang ipagpag-aasik ka na kayo. Tulungan tayo kumaninanang yo, ha? Saan tayo pa ang maibaga? Nung matulungan tayo no sa anti-problema ni nanang. Tadi tayo pa imot amon anya ti problema na tata. Agawid akon, friend. Ngamjak amo. Numaden akpay ti pamilya kaya Pilipinas. Sigurado laki ti. Amakla at tanto no makita dati anak mo. Mabainak ko mga parang kadakwata. Gamawan ti abo kasabali apapanat. May mayat no sangwang ti problema, friend. Kan laglagi pa ti pakasutnan ti pamilya. Agyaman na kadag iti balakad mo, friend. Tulungan na kumamang ikararag iti apo. Masapay ko matamaawat dakmatlaang dagiti ipatpatag ko iti biyag. Mabitla. Nasaysaya at siguro, amapan ka nga umuna ijay kadatatang mo. Lolo, umay kayo ijay balay. Tajay kayo ton amang rabiin ton madamdama. Datayo amin ti mangpasungad iti sasangpet ni nanang. Sige apaw. Ay na, mailiwak mat ang makiin istorya iti inayaw. Sapay la ko ma. Tasan unay anadagsan ti sangpet na problema ako nana lolo. Ay, apay kat ngamin, ana ay kuyog na dayjay a problema ako nana. Saan nga ta nga ada sakit ni nanang lolo? Ay, Diyos ko, awan kumamat apaw. Hindi mo man ibagbaga ti kasta. Tapno saan tayo nga agnerbiyos amang pasungad ken kuana. Maburbor tiyanak ngamin lolo. Anya nga ti parikot na ako nana. Ay, saan ba't nga ta adakas, apok? Amangan no, adakit din sakit ni nanang. Takasano, kanayon ti overtime na. Ayat na lang adakkel ti maipawit na. Ay, sapay la kumaa. Saan akas ta, apok? Wan nga rod lolo. Ay, tano bilang takas ta, tinapasamak. Ay, saus. Anya angay ti Serbina ang nagsakripisyo. No, isumot ti nakaalaan da iti sakit. Sapay la ko ma, lolo. Taawan sakit ni nanang. Oh, hello, friend. Nakadanon ka din ni Tabalayo, friend? Este balay da tatang mo? Saan pa? Ngam asidag kamin. Anya nga rod ita ti marikrik namon. Aglalaok. Matanda na ganak. Nga magagaranak ang makakitan iti pamilya. Kastamat ka dagat itadakil ko. Diyak ka muna niya ti aramidan na kanyak no sumangpot kami. Basta uray anya ti mapaspasamak. Aklo ng latan. Anya nga rod. Una, uray patayon dak pa yan. Ay, sus, friend. Lagi-lagi pam ti imbagakan ka. Panunutang kumata anak. Kasi mat no dadakas ang mapasamak kan ka. One friend, katagi amanak tanda kalatamang pagtutib ka iti pakinakam ko. Kaputa na singit tanga kaya. Kantyak kaya nadadakas ang mapasamak kan ka. Sige nga ron. I-message na to na anya di update. Sige, bye. Bye. Madanagan ka talaga. Ngamawan mabalin ko. Awan sa bali apapanako na pagkamangak. Santak mo't nga tapat ayan, dagiti naganak kanyak. Sino nga tatikadwa ni nanang asumangpat ako nana? Sa balit agparparik na kanyak ading. Lolo. Ay, kat maambuan tayon to, apaw. Saan mo't ngamin akayat ni tatang sumurot tayo? Ay, ustumot kiti. Isulaang tinapan.
Ang sa balit agparparik na kanyak, idi pay laeng lolo. Addan sa bali nga atap ko. Anya? Ang mga no, adda lalaki akadwana si Mangpet. Anya? Aldrin, Saan ko lakit di mapakawan ni nanang lolo? Ang ilipot ka! Uray, dardarap ti Ropak. Tapno may papas mo tigurap kanyak. Saan ka alaptan, Hik? Apay anaaramid mo na ito'y Linda. At apay anak yung insangpet mo. Pagkawanin nak. Kanya man napanno sa tipay mo kanyak. Kawatit. Anya tinagbasulak? Tinagbasulan ni kan katakastoy ti inaramid mo. Na ito'y kaditi katukad na iti impaw-pawid mo a kwarta. Inlagom ti bagim. Ha? Nagdakis ka Linda. Mabalin ka di adenggap ti palawag ko. Nung kasano na pasabak ti kastoy. Anya pa lang ti palawag mo? Naglawagan ti panang lipot mo kada kami. Apay! Apay ngayon lakom ti dayaw mo. Ayat mo laeng arumang ay tibiyag tayo. No amok la kumakastoy. No amok la kuma. Sa aming impagarup, papakay papainan migahim ti bagbagay din ni nanang aparikot na. Laksid kun nga ina, lolo. Yakun kayat makita. apok, panakaawat ti kasapulan ita ti inayaw. Isu adi kay kumaipaidam ken kuana dayta. Nailawan ang nagbasol. Ket pakawanan niyo kuma. Saan may mapakawan, lolo? Nakababain unay tinaramid na basol. Iso ang TV kaya't akadan na. Dito'y kami malayong agyan ka ni Manong Aldrin. Ay, mayatlat No, dito'y balay apabaawan nyo tigura yo iti inayo apaw. Kami tilaang idaw-dawat ko. Saan nyo kumaabay-bayagan nga ito, di pa makawan nyo kenkwana. Janice, napanan ni lolo. Napan na kinita dagiti pastor na manong. Kat ni tatang, saan ko nadanon? Itaman pa'y ajak nadanon nga agin inom iti arak. Saan ko nga mo? Adalaang papanak ko na naman. Amangan no na pa ni Jay Bangir. Saan ko nga mo, manong? Sorry, ngam uray asino ti mangibagbaga. Kan mangkidkid daw kanyak nga awatak ni nanang. Awan makaalukoy kanyak. Manong? Nang nangruna iti dayjay nga ubing. Ngam ko na ni lolo. Kabsat ta dayjay. Taninanang ti inana. Anak ti basol dayjay, Janice. Ngam awan mat basol dayjay ako na ni lolo. Naguray ka man. Kahit mo asawan. Napakawan mo ni nanang. Idinto ang nagdakkel ti pakaibabainan ti inaramid na. Manong? Pudno. Rimang ay tibiyag tayo. Ngam inla ko na ti kinatao na. Insukat na ti dayaw na iti kwarta. Manong ko. Amom ka di. Awan pa irupa kun asumarang kadag iti kalugaran tayo. No lumabasak. Agkikin ni Simda. Kit amok ada tayo ti pagsarsaritaan da. No saan kayo amabain? Siyak, mabainak. Kaya't ko pa'y kit din ti pumanaw. Mga ano ni Lolo Daytan? Mabitlaang. Umaya kon. Kumusta kayo, anak ko? Tatang? Atang? Nanang? Nagkuyog kayo? Gaputan na pakawan na kong ti amayo.
Anya ti kayat asawan ti panagkuyog yu adwa. Tatang, nanang. Jak kayat amarakrak ti pamilya tayo, anak ko. Iso a pinakawan kon ti inayo. Anya? Etyo ka di nga iraman da kayo akagura, tatang? Pakawanan da ko anak ko. Saan da ka mapakawan? Mangibabain ka, bakit? Sige, tatang. Agdin na kayo. Ngam saan at ito'y balay? Pakawanan da ko anak ko. Pakawanan da. Ni Melba, isuti umaw awag. Hello, Melba? Kumusta ka, Bren? Saan dakla ta mapakawan dagiti duang anak ko? Ada kita dito'y balay. Dito'y balay dagiti nagadnak kanyak. Kasta ka di. Wen, Kat ni Vic. Anyamat ti kunana. uri kas ano, naawatan na ti palawag ko. Kaya't na, maornos ko mati pamilyami. Inraman dagiti anak mi akinagura ti amada. Nagasad ka pa nga ron. No naaklon na kanibig, itilikudan ti naaramid mo abasol. Ngam dagiti anak mi. Diyak ka mo nung pakawandak pa'y. Pimanaw da pa yan iti balay mi. Tas anda kayat ti agnaad iti balay. Anak kay gastusan dagiti nagtaod iti dakas. Dagiti patulod ko ti kayat ko asawan. Anya? Sa dino nga ron tinapananda. Iti ayan da lulo da. Iti balay da katugangak. Una yun, dagiti anak. Ngam ti asawa. Aniyan ang kinataranaw ti panagayat ti asawa. Wen friend, nagasatak pa'y laang. Gaputa iso, tinakiasawa. Aldrin, apo. Ano pa yan nasursurom ti uminom iti arak? Italaang apong. Uray ka ti amayaw kat iraman nyo pa yan akagura. Gaputa nagpalilaw iti dayjay abakat amang lilipot, lolo. Nagdakas a babae. Agasan nyo. Pinakawan nakit din. Kat nakadagdagsan ti basol ti asawa na. Ay, Aldrin. Ti pamakawan. Kat iso ti makalukat iti gura. Kandagansan iti barukong. Iso nga ipaayo kumabatan kinanang yun ay ta. Saan, lolo? Saan kunto ang mapakawan? Ay, uray kasano ti kadagsan ti nagbasulan ti inayaw. Saan yun to ang mailaksid? At ti dara nga agtartaray kadagiti oratyo nga agkabsat. Kat dara na. Ay na, apog. Uray lumasam ti bagim iti arak. Saan to nga agmaw-maw ti marikrik na magura iti barokong maw. No saan mo nga amaw ti mamakawan. Lolo, Iwak siyo ti gura iti puso yo. Tapno lumag-an ti barokong yaw. Diyo ka di kayat. Anaragsak kayo madan a pamilya. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, diyo kumaliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit ten tapno mangigam tumanen tay sumarunungay kami patangatang. Agyaman na pagayam.